Si Ate Balat, ikaw nagluto, no? Hindi Si Roderick, si Jun, si Totoy nagluto. Kagaling ni Totoy eh. Kuman. Pagal. Oo. Asan si Itay? Ano po, malamok? Ay, dito balik pinag-anuhin. Oo, sabaw. Masarap yung sabaw. Sabaw pa kayo. Luko-luko. Matabis kayo man. Luko-luko. Sila ano mo ate? Balat mo ano mo? Malamok. Malamok. Anin. Grabe na lamok.